La toux est un acte réflexe déclenché par une irritation des voies respiratoires et qui provoque l'expulsion brutale et violente du contenu de ces voies respiratoires, de l'air, des sécrétions ou un corps étranger. On distingue classiquement deux types de toux. La toux sèche, toux d'irritation, qui est non productive, sans expectoration. Elle est irritante, fatigante et il faut la calmer. Les principales causes sont les infections virales saisonnières, les laryngites, les trachéobronchites, la coqueluche, l'asthme, les toux psychogènes, les effets secondaires de certains médicaments. La toux grasse, c'est une toux productive d'expectoration. Elle est bénéfique car elle libère les voies aériennes respiratoires des mucosités. Il faut la respecter et non pas la stopper. Elle est en général liée à des bronchites aiguës, des bronchites chroniques, des complications de rhinopharyngite, de l'asthme et des pneumopathies. En pratique, le patient est confronté à une toux évolutive. Elle est souvent sèche, puis elle évolue vers la toux grasse. Elle peut être grasse dans la journée, sèche la nuit ou inversement. Il existe plusieurs solutions thérapeutiques pour la prise en charge de cette toux, de ses caractéristiques, de signes associés. La thérapeutique allopathique, la phytothérapie, les médicaments homéopathiques. Ces derniers sont particulièrement adaptés car ils sont sans effet secondaire connus. Tout d'abord, il faut penser à boire abondamment, à aérer sa chambre dans la journée, à placer un humidificateur pour la nuit dans les chambres qui sont chauffées pendant l'hiver, surélever la tête avec un oreiller. Et pensez également à faire des nettoyages de fosses nasales matin et soir de façon systématique. Les recommandations actuelles sur la prise en charge de la toux de l'enfant imposent un avis médical. En effet, les possibilités thérapeutiques en automédication ont été nettement réduites en raison de la plupart des effets secondaires indésirables des médicaments. Dans tous les cas, le conseil d'un professionnel de santé est recommandé pour le choix du ou des médicaments.